Mo video swalam mani only just entertainment ni bagwi simi se. Mo video no nukgwi kebo hamya rok ta wansuk di. Hwnkhe tini khai chwng norokno, tini khe chwng norokno tamo phunuknai hwnkhe, norok nukmana nai to chini. Ihi, o tiktiki hai bwrwi le tamo aswk kha kha nang khulumkha hino. Nong a je chehara rokno nugwi norok ba pura kwnwi satkani mai bor phaijak hinwi tongkha bwle. So hello dolok, bahai tongbai, kha khlai norok kaham tongmani hinwi nai. Chwng tini salainai 3 mas ni bisingo popular wngwi 2 mas ni bisingo bakhuma pet thanai chini bai Yongla Siplong ni kokno. Hwnkhe aswk simi ya popular wngwi maya nibba nibbi rok bo tini ang bai phaiwi manjak phaibaikha. Norok no tei phaltu bakchuti tongmung tongkhai swkang bariya roast khaijaknai. Roast khaijakha hwnkhe comment box o comment khaiwi ano domki rilai tinai. Aro aro number natuk laiwi, number nahawi ano call khai hinlai tinai. Video delete khaidi, nono manjak gari rok hinlai tirwi. Ani o channel nokni paijakya bujikha, nokni tei bakchuti tongmung tongkhai swkang bariya roast khaijaknai. Hwnkhe bisi kok salaliya, tini video no start khailai sinai. Tongri dolok bo ready khaidoro phano kisa naising laiya ta. Ihi bui hwnkhe camera bwsang phaiya sanje ready khai phaibaio. Hwnkhe nwng khe borok camera bwsang phaiba abo tamo rok sotontrwng tongphai hwnkhe hino. Hi. Hi, sari tamo bai Yongla Siplong. Khai ang norokno kok thaisa thainwi, kok thaisa nani bagwi video swnamani tini khai hwnkhe. Ihi, tamo norok kok thaisa thainwi sana hinwi sai tongphai hino. Nwng kwbang sana khe sana hinwi saimaya diba? Nini a kok thaisa thainwi sana hinwi sama jaga se, nini a kok ba thaisa thainwi ba kai thangkha bwlasa. Boroni buka Yongla Siplong phaiwi wtwi tongphai chakha hino. Thaisa thainwi ya, ta lachi di, kwbangmani sa di, tamo kok sa, kisa khwnai nailai gina ta. Nwng ani bai bai jodi kaijaknani muchungo hwnkha hwnkhe ang bai no aswkno hamjakgo. Ihi, nini a bai ni khi mwkhang hai bai le sabo kaijaknai hino. Nwng ba nini bai no sak sak Sri Devi hai da ma tong hino. Tei kaham kok se haiya duba. Tei nwng nono chwngbo naina nang bwle, bo hai ni borok kaham da wngkha, borok kaham ni gwnang de. Abo hai khe chwngbo chajak ta. Aboni bagwi no aswk se borok kaham ni gwnang hwnkhe chwng chini nogo phai malai phaidi, nukjak phaidi, kok sa phaidi, pore se chwng nwng bai kainwi kaiya bwle ani bai no, nwng nasik ani bai no hamjakgo hwnkhe ta. Kwbangma jaga no ani bai no hamjakgo, hamjakgo, kaidi, kaidi, phone number rwdi hinwi comment khaisukha. Ari khwnadi bai Yongla Siplong, a video o comment khaima rok le nwng bahai bwsa cha tongkha hino. Abo nini bai ni khi mwkhang hinwi se borok bengaio nini bai no. Nini bai no le sabo hamjaknai hino ako. Nini bai ni mwkhang se hani twk tagwi twk chasui hai wngwi tongo wngkha ba. Kai nini ukulok phen kai tam nom na gum guriya khaiwi aro naha tonkha hino. Mata boyes bo wngjak kha. Kisa kha ri rok de thagwi thangno, kisa kha sonchi rok wngya dang thangno, aphuru khe bwsa maya rok wngno. Ri si thaka hwnkhe sonchi rok wngya wngkha, buri sin buri rok, sin buri rok to buri si wng thangkha hwnkhe buri si wng thangkha khe tei sonchi wngya wng thangnai, hwnkhe bwsa rok maya wng thangnai haiya duba, oboni bagwi ma khe uanajago. Ihi, nini a seleng maija sonchi tonchi rokni kok le oro bahai sai tongo hino nwng. Nini bai sonchi wngya wngwi tiktiki hai ransai thangkhai ta wngkha ba. Ari khwnadi bai Yongla Siplong. Nono ang direct kok sari si uanw. Nini bai belai sitra tei chwla maliya bujikha. Borok kaham ni gwnang nasingmang, malai khaino norok nasingmang. Ulo khai, borok kaham ni chakri khainai gwnang, malai khaino norok nasingmang, nasingmang. Buri sik wngwi, boyes wngwi, ri rok thagwi bwsa maya rok wng thangnai se, kaijak sidi, kaijak sidi mang hinwi tongo. Ari nini a bai ni mwkhang bai norok khe gwnang khe naithok wngkho. Bwrwi bo sanle nahai naithok phano wngdi, bahai nini a bai ni mwkhang twk tagwi twk chasugwi hai rwngo le norok gwnang naithok wngkha hino. Jon nong sinai, ton sinai, ton sinai, bye, bisi silo khna. Bai, thangsi da ko, nini a nangnungya kokno khwnai maliya. Wak bokhorok, tok bokhorok chawi, mina bukhuk, hulmani bukhukno solwi tongkha. Hwnkhe nini a ri khai, sabai bagri phaijakha hino. Boyes bai kisa phano miliya. Ihi dolok, bini bai ni bwkhango norok kaham khe naisik naidi ba. Tei mogodam busundano busunda phlot, bini bagwi se borok chwla naithok ri gwnang naithok wngkha ba. Ihi, o chwla khai tang mukhi seng tongkha hino. Hudda bini mwkhang se gari tyre hai. Tei abar sini chen se kanjak kho. Ihi, mwkhang khai tamo hino abo chwla buya bwrwi buya. Nini a 3 mas brush khaijakya, bukhuk bwnam bwnam bai da, nwng aro kiss khaina nai tong. O bwrwi ni je bini mwkhang nukma bai to, bini abo to misi rwngya kho. Hwnkhe nong o tola ni khai tamsa sikla kla wngkha sa, wasta khai tong hino tamo. Ari khaina hwnkhe waisa bai no full servicing khai kheno bai hino. Hwnkhe o misi rwngya bwrwi khai o gan no tamo rwchap hino. Bini bukhuk bai bini a gan se kunu step se miliya. Bongno o boyes o se wtwi hwnkhe ba o momo ba atingwi no kobor bai ya tong tai hino. Nini no chaya, nwng kha kana ang mungsa. Ihi, a bwkhanai kai tamo bwskango musuk khitum hai kai kani karijak hino. Bwtwi khai bo mina video no edit khai khe tangkha, mwkhang mungkhu se sijak liya. Wngkai a shirt kai tahaina bagwi ulta khai chumkha sa. Bujikha, nogo a shirt kaisa ni kaisa wngna. Wngkha ba bwskango digi mola nangjagwi ulta phirogwi chumkha tana. Wngkai a pant khai tamni mwnani khokoti phai hino. वापसी, मुकाबला और जोरदार हेडबट दे दिया यहाँ पे रोमन रेंस को। इतने बड़े सुपरस्टार के ऊपर हाथ उठाने से पहले सोचना चाहिए रोमन रेंस को, क्योंकि अब तो धज्जियां उड़ेंगी केवल। पिछले हफ्ते हमने देखा था किस तरह से हालत कर दी थी रोमन रेंस की। WWE universe से बाहर सीधा WWE के रिंग के पास फेंक दिया एरिक रोवन ने। जवाब मुझे सुनना था, लेकिन रोमन रेंस ने ऐसा नहीं करा। Ihi dolok borok tangwi bulai norok saima khana ble. A chwla bong khetlai tanwi achugwi tongphai phuru a bwrwi phaiwi mini el no naisonwi naiphai phu. Hwnkha ba nwng tam nai hinwi bulai khna bwla. Tam matamsa bumang bumang hit kajagwi da ri tongkha hino. Ihi a camera changnai posukai bui aswk bujak tongmani mana khaiya ringya da hino. Ihi dolok mini ukulok oro sabo ulo ulo nukha ble. Sare tringo dari laiwi kolom sra srangjagwi oro phai video khai tongmani tana. Oro gori githai kanterwi ihi dolok norok nukha ble kolom twi mijiljak. Hai. O muitu bwlwng urnai boroni phaiwi hai hai cheng tongphai sa uke. Hwnkhe tini khai chwng norokno, tini khai chwng norokno tamo phunuknai hwnkhe, norok nukmana nai ko chini, ko chini o tamrok jak hwnkhe norok nukmankha na. Tamrok phulak chini sao, ari norok se phulungkai norok tamo wngmaya hino, nwng le jat pura gordop ta. Tei masa tik tik khai tamno aswk khulumkha hino, tabuk simi khulumaya, tamo rano khulum hino bo. Oi tik tiki, tamno aswk khulumkha hino nwng abo? Tamo nwng ba chakri gwnang chwlamani hinda khulum hino. Nwng jeswk phano chaya naya karwi khulumwi tongni. Nini atwi mwkhang bai le nwng kunu dino maya ta. Khai, chwng mo hai khe jotono rina bai kha hino. Ari nwng mo je chehara bai muitu bwlwngo thangwi uri se phaima hai tongkha bwle. Nini bel bwthai kai tamo sari sano. Ri ra se domon khai narwk maliya pekhlai tongsi bwle. Yang yokla sibolo kai tang simi kok samaya. Eng tik tik khai tamno aswk khulumkha, tak phano se khulumbai kho bo. Nwng hai khe khulumma le kwlwngya ta, 1 ghonta, 1.5 ghonta rok. Tei ko norok nuk mankha na? O dolok nani gari ko tik tik ni mwkhang. Mwkhang sidra khai sidra, mina bwslai sunu jai bara. Khe bono tei bwsla le tei hamjak sina hino. Bo se chakri gwnang chwla sana tei kung fu. Mendra nok manani chakri gwnang chwla. Ani o video ni bisingtwi ang lukurokno kok thaiha thaising kwcharnai, norok jara jara osa kaina hin tongnai rok kebo osa mwtai ta paibaidi. Tongla siplok bai tik tik no naha mano. Ari o video khaiya swkang norok kaham khai kok chaplai phailai maya da hino. O camera bwsarok phaiwi mwchangya swrwngya kok chaplai tong. So dolok tini bagwi video aswkno. O video no norok chajak tongkha o video no norok like khaidi. Hwnkhe norok jesa share khaima sak khailaidi. Channel no kwtal wngkhe video no naitongkha hwnkhe channel no subscribe khaiwi bell icon no click khaina di. Ang jephru video upload khaio norok notification thangwi sokmani bagwi. Hwnkhe daitino kwtal video no tei malai phinai jotono kaham kwrwng tongbaidi Tiprasa ayuk lokthu.